Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәқәа Аԥсны ауааԥсыра рыҭара иалагеит 2003 шықәса рзы. Атәылауаҩ шәҟәы 5 шықәса аҿҳәара амоуп, анаҩс иара ҿыц ала иԥсахтәуп. Ҳәарада, уи аԥсахра ауааԥсыра ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырнагоит. Еиҳаракгьы атәанчаҩцәа ирцәыуадаҩуп акыр идуу агәаран ақәгылара. Атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра мышкы иалагӡаны изалшом. Иара иахәҭоу ашәҟәқәагьы ахьрыдыркыло ҳҭнықалақь аҟны ауп. Ареспублика араионқәа рҿы инхо ауаа рзы ҩынтә-хынтә Аҟәа иааны агәаран ақәгылара проблема дууп. Убри азоуп атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ашәҟәқәа араион аҟны рыдкылара изалагазгьы. Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы аиуразы ашәҟәқәа рыдкылареи аус рыдулареи рзы аконсультациатә ҟәша аиҳабы Фаина Герман иаҳзеиҭалҳәеит аус нагӡатә шеиҿкааз ауааԥсыра рырманшәаларазы. Уажәазы ирыдыркылахьоу 500-ҩык иреиҳауп. Атәылауаҩ шәҟәқәа зыԥсахуа араион ауааԥсыра ракәзар, иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит ирзыҟаҵоу ахаҵгылара. Сара иахьа даазгеит абра 92 шықәса схыҵуа абырг. Апаспорт алаҵара уажәы аҿҳәара анҵәоуп. Уажәы еиҳа иманшәаланы иҟоуп, избанзар ара аҭыԥ аҟны ирыдыркыло. Араион аҟны, Аҟәа сана аасҭа еиҳа иааигәоуп. Ауаагьы рзыманшәалоуп. Ауаа рацәазаргьы, уахь инеир аасҭа ара еиҳа иааигәоуп, еиҳа аманшәалара аҟынтәи. Абри аҭагылазаашьа аԥхьа иацҵазар инагӡаны, ауаагьы ргәы иахәоит, еиҳа ибзиоуп. Очамчыра ақалақь аҿы инхо Лаврент Ашәба хынтәуп аҿҳәара ааины Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы иԥсахуеижьҭеи. Ҳәарада, атәанчаҩцәа зегь реиԥш иаргьы ицәыуадаҩын ҩынтә-хынтә Аҟәа дааны ашәҟәқәа ралаҵара. Џьаргьы ҳамцакәа, араион ахадара ахыбраҿы ашәҟәқәа ахьрыдыркыло даара ҳарманшәалоит, иҳәеит атәанчаҩы. Абри апаспорт аԥсахра даара апроблемақәа рацәаны иҳаман. Иахьа даара ибзианы иҟарҵеит абри иҟазҵаз. Аԥсны аҳәынҭқарра иоума, ҽаӡә иоума дзусҭоу, Очамчыра араион иқәынхо Аҟәа ҳцаны, ҳааны, убрагьы аочеред уқәгылан, уагьы даара ицәгьоуп абри иахьа иҟаҵоу абра араион аҟны еиҿыркааз. Даара иӷәӷәаны, ибзианы, ус еиҿкааны иҟоу усуп. Ажәлар мыцхәык игәаҟӡом, аочеред мыцхәык аҟаӡам. Дааит, дныҩналеит, иахәҭоу ҟаиҵеит, иахәҭоу идокументқәа ирҭеит. Зегьы иреиҳау 15-20 минуҭ уаҳа уа дҟалаӡом. Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара азгәаҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.